Bonareri. Ora. Kwarure emete ime gwachire goisaransa ao gogete bono oisaransete na Inche na nagokire voice gose y'emete ime. natimoka. Esani keri inchuo bakaga. Inchuo bakaga. Inchuo Naende bakaga mama ase. nagokantie etabia eyio Inchuo konya bakaga ase ende konya nagotebia. Inchuo. Inchuo. nakwanyiborete Inchuo bakaga. nkonyogerera Inche nkoyie. Igo Senge ngocha obe. nkoyie. Igo ngocha nkoyie. Yaya Inchuo. inche senge bono gose tiga ngotebie Eta ekemanene bakaga. buna Inchuo. yarenge. Inchuo bakaga. Inche obe. Senge igo ngotebie buna yenge inche obe. Lakini mwabire inwe omwana ominto rende bono. Gento namokorera takweba. Naye. We. Chunga papa, chunga. Utapigwa kifo, eh? Taichia wewe, wewe. Moise komino oyo nomonywome. Nonywome moise komino. Yakubarigereria abo baba kende mokobarigereria genda ino batige. Wewe. Aya basi tokogenda tigana nabo. Tigana noyo, kero omonto achire korigia chinkombobe. Omonto ekero agwinire chikura naende ngochaka are Asante. Kaibana omunyagete gochikinkubanya tata ga. Nariri. Maete. Chianga nachikoi. Ndiri nagate. Yanga kiwachikoi. Chianga singugore tinguchuse. Eh, mate nabogoria kamusigo ke gochiko chako kimuma toro chiumo gosongo ya chianga. Gose chiake omonto kwabo kwandete. Ya echi nechi nagorete igoro. Igoro. Ene chinagorete igoro naende chiri nasibete igoro. Ekerende mpaka ekebeti kiaye gaki mosoti gaki gaki mpaka kerikire gaki etari Ya riaye. ye ne wallet na nagorete igoro nenchibesa Karwa chirema. ekebeti eki abakungu aye toranje kobera na inche na omoyo oyomo. Ewallet nagorete. Eye gose ne wallet torochiere enyise. Kemunto tabwati kwenda enga iga, igo naende abanto mbarora chibesa. Nachire mama. Ee, Gotani. Ee, ara omanyete, gose omanyete abasubati ne chimanager chingiya bare na chie chibesa, tiga nkoererie ochibwate, nario eh matamu yane, aye bwata, tiga inche mbogorie omosigo Nainche bweka. mbe smart. Naende na narete yanga eria nagoretwe Christmas. Rikoroto. Nabeke esukuru. Bwata buya, bwata buya. Eh, gose bono iga nkobeka Omanyete to- gose igo okoma abanto be etown bakobogoria ebinto iga Omanyete obo na nachiete. oboremo bwane borema. Sawa, Obo na oboremo. bono mbogorie. Tobaisa gokora amagoso ere. Bagenda abwo tingokora aye twende mbogorie. Ng'ai togochi koria aye omanyete. Gose tokwanda iga moino aria Omanyete oranyoke omonto oebisete ande ake to. Tokwana ng'ora ng'ora ake igo. Bono otagete abanto barore ng'a Omanyete oranyore omonto kare ang'e nonya okoirana arenge, ochake gokora ekweri. Airane. Gose oranyore nkoirana arenge baminto twakoenda nang'ana. Okonya gontebia buna airane, airane airane ochaye aria anainde. Tiga ebinto obwate. Amang'ana aye nere tokorwa oboke nchara. Wa, nonya asiegete buna tari kogora sabato eye, ase omobonyo moino nkominyoka. Wa, okoyo bono taraigora, nki eke bono naki narosire gotara iga, omobonyo moino nkoe. Aye mokeira, kwarorire obonye naigorete gochia moino eduka? Omochere nacha kogora. Naki, ayio gasanete gochia? Araria, narorete na esoti eria yabosoti matari. Inki? Aye gwachire. Inki bono ekero nonya naye nakonyorete nonde minto. Amang'ana aya namotore. Kware komanya Inki? omwaka omoino ebinto ebinyi. Inki onde atagokoreire? Onde ande ki arankorere inche? Eh. Kende naye mineti. Inki kero? Yaani igo Ebinto gwakora mbirachenchi nabo nde buna nde yaani gwakora tindabakani. toraigu mang'ana are kenyoro? Mang'ana ki? Mosoti nare mwabo rende. Omanyete ninche naberire are engaki ntanya komorora, timaeti nkai achiete. Mosoti Naki ntagete gochiera mwabo, noroche baka ebirore igo nasaba gose nimonyore Igo nchera. nericharo Gose ore. ande onsi noroche. Akiaro nericharo ore. Inki? Mosoti nare mwabo. Bono oranyore na egasi bakabwate buna omwaka Gasi ki? ochaka risamora. Kwani toraigu mosoti naoneti oboremo? Akaonia oboremo. Eh. Oria are gontebia ati twende tochie koagacha. Gokora chinguru. Kaba serious omanyete gwachakire Mosoti. gonkorera echeche. Tomaeti ekasi ng'eria ya kemonto ekero kobuna areri. Buna areri, Oria buna areri oria oria oyomo. Eh oria oyomo. Eh. Inki Riria bakare kemonto na- atamete, kemonto agatoma buna areri ache kotebia mosoti amoabere. Eh. Eh. Bono Kemonto gose agacha agachaka okomwabera. komenya mwabo mosoti. Tino baramo. Gose buna areri. Obe yaani buna areri. Buna areri. Buna areri noare mwabo soti. Bono eri iga togokwana na koratiga eri togokwana na mosoti igo bono areri noare mwabo. Gose noare noamete ekatiba eye achenchi. Anche aye Buna obwo areri ogosoma nobokora. ekatiba. Obwo nobokora tinkwamini mpaka ng'ende Bono nki ogoteba? Aye, Ogwekora aye, aye. igwe otebi ekenyoro eke keire ng'ora. Bakaonia oboremo, Eh. nigo agotoikire. Bakaonia oboremo nere, batagete kogenda bosongo. Hey! Batakera bakogenda gose mambia. Rero gose mambia. Kwase oranyore bachire. Nkobabwati bako. Eh, bosongo nechiebe enene buna erabe nonye tinanya goika lakini goika ng'ende mba yaani nkobarigia na etochi botuko na mogaso goika mbanyore Igo tomaeti bete. Nare ritakong'ura mosacha aro aki aye obwo nobokora. Bono akoura aye gose akaura kemonto noyo ogoenge. Nechiebe kemonto gose inche ntwarenge nere nonye ninche kero bo kemonto achiete sobo gose igo ninche natigarete. Igo nore buna kemonto akora igo buna omourete omosacha. Nere aye kemonto taraigwa kende ekiagera onsi abakare. Abo nareri okorusia ekero kende aye. Inche tingwancha. Ikaye otare naende oirane akanywa amagoro. Inche yaya tata. Nyaboke gose aye nomosani one. Yaya tindanyora omochere. Koratiga nkokoirande tochi korigia omochere. Gose onkorere ekiro. Gose ng'ende, gose ng'ende nkwatanere oyone. Nobwate nyomba? Tari orang'ate nyomba Koratiga tokwenda mwabo mosote. Tokonyora nkonye nkwenda batagete. Indake egesani eke ombwatese. Kwaigure? Ire ngoko. Aye ngokwana tore. Tenda Lakini kore omosie oria oo. Emesi ere goika. Namatoke amatoke. Mobwate? Ase moraire. Atoinekire aria nainegete riri kare. Lakini naende ericha Yaya gaki. inche omanyete mwongechi twende mwabo mosoti. Inche omanyete nare koba aye. Bono iga yaani. Yaya togasane kwanza by the way togasane.